hanya saja Allah memberi rahmat dari hambanya yang kasih sayang. Dan sabda Nabi SAW lagi, tidak dicabut kasih sayang kecuali daripada orang yang cilaka, artinya cagar masuk neraka. Wa man lam yajid fi qalbihi rahmatan wa syafaqatan ala jamil muslimin sayyama ala al-masaib wal balaya wa al-dhab wal maskanah fa dzalika al-qasawati qalbihi wa dha'fi imani wa bu'dihi an rabbih. Apabila siapa-siapa yang kadada sama sekali di hatinya kasih sayang kepada orang yang mengucap dua kalimat syahadat itu, apalagi orang-orang itu tadi dalam keadaan dapat musibah, kemiskinan dan kadada daya upaya, maka tidak ada lain yang demikian. Pertama, sebab keras hati, yang kedua imannya daib, yang ketiga jauh daripada rahmat Allah. Amma su'udzan bil muslimin famadmun qabihun. Adapun bermula mengira-ngira dengan kiraan yang kada bagus dengan orang yang bersyahadat dua kalimah, itu pun dicela jahat. Qala sallallahu Nabi Muhammad bersabda, khaslatani laisa faqahuma syai'un minal khair, husnul dhanni billah, husnul dhanni bi ibadillah, wa khaslatani laysa faqahuma syai'un minasyarr, su'ul dhanni billah, su'ul dhanni bi ibadillah. Bermula dua perkara yang tidak ada sesuatu yang di atas dari keduanya itu daripada kebaikan. Artinya kebaikan yang paling di atas adalah dua. Pertama, hati kita itu menyangka sangkaan yang baik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang kedua, sangkaan baik kepada orang-orang yang mengucap dua kalimah syahadat. Ada lagi dua perkara yang tidak ada kejahatan yang paling di atas daripada keduanya. Ini yang penjahat-jahatnya, yaitu jahat sangka kepada Allah dan jahat sangka kepada orang yang mengucap dua kalimah syahadat. Wa ma'na su'il dhanni bil muslimin an tadhunna bihim as-su'a fi aqwalihim wa af'alihim alladhi dhahirul khair wa tadhunna bihim khilafa ma yudhiruna min dhalik. Hadza ghayatuh. Artinya bermula jahat sangka itu, yaitu bahwasanya kita menyangka kata-kata orang Islam itu jahat, atau perbuatan mereka itu kita sangka jahat, padahal pada zahirnya bagus. Misalnya orang sembahyang bagus, kita sangka orang itu kada ikhlas. Nah itu misalnya. Aidan an tunazzila af'alahum wa aqwalahum allati tahtamilu al-khaira wa syarra ala ajali bishar. Ada lagi termasuk jahat sangka bahwa perbuatan orang Islam atau perkataan orang Islam yang bisa dipaham dua macam. Perkataan orang itu atau perbuatan orang itu bisa dipaham dua. Bisa dipaham kada bagus, bisa dipaham bagus, lalu memaham dengan pahaman yang kada bagus, itu pun ngarannya jahat sangka. Ma'imkani tanzilha ala hazimil khair, padahal kau aja menyangka sangka yang baik. Fadzalika min su'il dhanni aidan walakinahu dunal awal wa husnul dhanni bil muslimin khilafu dzalika kullih. Fama kana min af'alihim wa aqwalihim dhahiruhul khairu hamaltahu ala al khair wa dhananta fihim al khair. وما كان من الأقوال والأفعال يحتمل الخير وغيره نزلته على الخير فاعمل على ذلك جهدك واستعن بالله تعالى والله ولي التوفيق. ومن المهلكات العظيمة حب الدنيا وإرادتها شدة الحرص عليها والرغبة فيها وحب الجاه والمال وكثرة الحرص عليه والشح والبخل وجميع هذه المذكورات من صفات المهلكات والأخلاق المذمومات. Dan setengah daripada sifat-sifat yang membinasakan yang luar biasa, yaitu cinta kepada dunia dan menghendaki akan dunia dan bersungguh-sungguh loba atas dunia dan mencintainya, dan cinta akan kedudukan dan cinta akan hasil dari kedudukan, yaitu gaji, dan banyak loba atas kedudukan serta hasil kedudukan, yaitu gaji tadi, dan apik dan engken. Seluruh yang demikian itu adalah sifat di hati yang membinasakan dan akhlak yang dicela. Man habba dunya wa aradaha wa shadda hirsuhu 'alaiha wa 'azamat raghbatuhu fiha faqad ta'arrada bidzaka li khatarin 'azim wa 'idin min Allah syadidin. Maka barang siapa cinta hatinya akan dunia dan menghendaki akan dunia dan bersungguh-sungguh lobanya atas dunia, dan besarlah
kegemarannya pada dunia, maka itulah orang yang menantang, menghadang-hadang dengan perbuatannya itu bagi bahaya yang besar dan janji siksa dari Allah yang bersama-sama. Qala Allah Ta'ala man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha wa fi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yukhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita fiha wa habita ma sana'u fiha batilun ma kanu ya'malun. Siapa-siapa saja yang hatinya menghendaki keduniaan dan perhiasannya, niscaya kami berikan juga kepada mereka itu akan amal-amal keduniaan, dan mereka itu tidaklah dikurangi daripada amal dunia. Akan tetapi orang itulah yang tidak ada mendapat bahagian di dalam akhirat kecuali bahagiannya neraka, dan runtuhlah semuanyaan pekerjaan mereka itu yang di dalam dunia itu tadi, dan batal apa yang dikerjakan mereka. Jadi artinya kita ini disuruh dunia itu artinya nang kita kasihi adalah nang maulahnya. Itu sudah beberapa kali diterangkan menurut dalam kitab, kita kasih kepada Tuhannya. Jadi hati kita itu kepada Tuhannya, walaupun dunia itu ada di tangan Nabi Sulaiman, ya kah? Jadi raja, ya kah? Nabi Yusuf jadi raja. Qala rabbi ja'alni ala khazainil ard inni hafizun alim. Nabi Sulaiman kan wa Sulaiman ar-rih quluha syahrun wa rawahu wa min al-jinni ma ya'malu bayna bi'idnih wa may yadhi'u an amrina wadhiqhu min adzabin alim. Amanyan itu tadi artinya disuruh itu mengasihi nang maulahnya, artinya kasih itu di hati, andaknya kepada nang maulah, dunianya itu di tangan. Minta aja petunjuknya, caranya supaya kasih lawan Allah dari lawan dunia. Mana dua bagus, Allah lawan dunia? Minta aja, bagus Tuhan kah, bagus dunia kah? Lalu Quran nang menjawab, wallahu khairun, wallahu khairun wa abqa. Jangan dikira orang nang artinya kasih lawan Allah ini dunia itu dihambu-hamburakannya, berarti lanjang lalu kada minta. Jangan dikira pangkat itu kada katuju mas sekali dihilangkan, kada katuju, jangan. Malah fardu kifayah pangkat itu untuk agama. Ada salah seorang nang gila pangkat tapi untuk agama, untuk mempertahankan alaikum bisunnati wa sunnati khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin addu 'alaiha bin nawajid. Harus ada nang wani mati untuk mempertahankan ahlus sunnah wal jamaah, man ana 'alaiha wa ashabi. Itu fardu kifayah seikung yang ada nang berani mati untuk mempertahankan ahlus sunnah wal jamaah, berani mati untuk mempertahankan maulid, dalail, talakin dan macam-macam. Harus ada seikung, kada boleh berataan, beranai, bertahan kada. Nah disinilah menggunakan kajagawan. Bang? Berani mengumpulkan duit untuk apa? Untuk jihad fi sabilillah. Kada katujuan duitnya, kada katujuan jihad fi sabilillah. Cuma alatnya jihad itu amwalikum wa anfusikum. Wajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum, menang kaya itu. Sebagai bala nafkah kepada anak buah, ya kah? Dan lainnya, ya kah? Nah itu. Jadi janganlah tersalah paham. Kalau tersalah paham, sangkan hubud dunia itu dilarang sama sekali. Jadi kada ada lagi nang bercarinya, kada ada lagi nang pangkatnya, habis semenyaannya. Berarti lanjangan aja berataan, di bawah orang semenyaan, di bawah orang semenyaan, di bawah orang semenyaan. Kada ada lagi seorang di atasnya, ranayam. Itu malah ngarannya dosanya ganal.
Walhasil kembali kepada hadis innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Seperti guru Ibad lawan guru Ahmad Husin, bakal cipung di masyarakat itu adalah dipimpin oleh syekh murabbinya adalah Kiai Muhammad Falak Bogor. Waktu dipimpin itu amalannya dan caranya apanya disaksikan oleh dua orang laki-laki, guru Saman dan ada nang lain guru nang lain sikong. Jadi beliau nang berdua itu bakal cipung di hukumah adalah ada syekhnya, ada penanggung jawabnya. Berhubung berdua jadinya fardu kifayah, mati dua Hamid Husin perdoain aja Badruddin. Kalau kilas lah ya. Kiai Haji Zainal Ilmi minta juga. Nang lain kada nang maunya silin masuk di keamanan. Zaman Gubernur Wilono. Tapi ini semuanya ada murabbinya. Dasarnya orang itu bukan keduniaan, hanya mempertahankan wa raditu lakumul Islam dinan. Dan orang-orang itu termasuk pegawai hadis Nabi, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haqq la yadurruhum man nawahum hatta ya'tiya amrullah wa fi'latun hatta ya'tiya wa'dullah. Orang itulah artinya sebagai mazhar bagi firman Allah, wala wala daf'ullahi an-nasa ba'dahum li ba'din la fasadil ardh. Ini mengenai masalah ini supaya kita husnudzan lawan orang-orang nang urusan itu digawinya, dunia diurusnya, pangkat diurusnya, kita husnudzan. Mungkin orang itu niatnya ke itu. Itulah caranya apabila ada nang kawa diihtimalkan bagus dan kada, ihtimalkanlah kepada nang bagus. Begitulah husnudzan. Apabila barang nang maantara bisa bagus bisa kada, kita anggap jahatnya, maka itu namanya suudzan. Maka suudzon ini adalah nyata-nyata dalil bahwasanya orang itu su'ul khotimah. Imam Syafi'i berkata, man arada an yuhtama lahu bi husnil khatimah falyuhsin dhannahu. Siapa hendak mati su'ul khotimah, hati dijaga jangan sampai sangka itu buruk. Hendaklah sangka yang baik aja, baik lawan Allah maupun lawan orang nang bersahadat, dua kalimat. Ini kata-kata Imam Syafi'i ini seperti kaidah diambil daripada Al-Quran, yaitu mafhum mukhalafahnya. Di dalam Quran disebutkan, وَذَلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ أَرْضَاكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Saya ringkasnya, orang yang jahat sangka itu rugi, artinya masuk neraka, artinya su'ul khatimah. Nah balikannya, apabila hendak baik, hendak bagus, husnul khatimah, hendak jangan khasirin, fa'asbahtumnya hendaklah husnudzan. Di situ wadzalikum dhannukumul ladzi dhanantum birabbikum fa'asmi itu dzannussu. Nah jadi balikannya mafhum mukhalafahnya, kalau anudhannya dhannan khair itu kada khasirin lagi. Begitulah caranya. Jadi cirinya orang yang bakal su'ul khatimah yaitu hatinya itu katuju su'udzan, baik lawan Allah maupun dengan orang yang bersahadat. Dalilnya buktinya orang cagar husnul khatimah, hatinya itu selalu husnudzan. Semua itu adalah wasta'in billah, semuanya kita meminta tulungan lawan Allah, sebab itu adalah semuanyaan Tuhan yang melakukannya, nangka ini Tuhan melakukannya, karena jadi semuanyaan wasta'in billah, minta kepada Allah. Sudah tahu nang ini nang husnudzan, nang ini nang suudzan, meminta lawan Allah Ta'ala menolong supaya Allah menolong di dalam husnudzan. Karena wallahu waliyut taufiq. Ya kan? Karena semuanya yang terjadi itu adalah hasil daripada takdir kudrat iradat, ya kah? Sebab kudrat iradat itu adalah ta'alluq kepada mungkinat, ma'dum dan mawjud dengan ta'alluq takdir pasti jadi. Jadi nang ada ini
nyata dan terang atau kenyataan keterangan dilihat lawan mata, didengar lawan telinga adalah hasil daripada taksirnya kudrat Allah dan iradat Allah. Jadi barang siapa melihat sesuatu yang terjadi atau mendengar atau merasa atau makan atau minum ada apapun, itu semuanya hendaklah kita selalu buka ingatan kita kepada muathirnya, yaitu zat Allah yang bersifat kudrat iradat. Karena yang dilihat oleh mata ini hasil daripada taksir zat nang bersifat kudrat iradat. Nah itulah yang disebut di dalam artinya Quran itu fa'annama tuwallu fatamma wajhullah. Itulah yang disebut, yang disuruh oleh Al-Quran, wadhkur rabbaka idza nasita, ai idza nasita ghairahu takunu dzakiran lahu. Samunyaan itu adalah terhadap Allah Ta'ala. Wasta'in billah. Barangnya ada, barangnya kadada. Nang mengadakan Allah, nang mengadakan Allah, kadada lain bukahnya kepada Allah. Oleh sebab itu ad-du'a mukhul ibadah, ad-du'a silahul mu'min. Apalagi ya, wa qala ta'ala man kana yuridul ajilata ajjalnahu fiha ma nasha liman nurid thumma ja'alna lahu jahannam yaslaha madmuman madhura. Barang siapa menghendaki akan yang segera, maksudnya dunia, niscaya kami segerakan baginya di dalam dunia, tapi menggiring iradat kami juga. Ajjalna lahu fiha ma nasha, apa nang kami nuridu, apa nang sudah kami tentukan. Sebab iradat itu bahasa Arab. Kalau bahasa kitanya itu iradat itu menentukan. Nah, menentukan. Jadi apa aja semuanya itu ketentuan daripada Allah. Karena Allah bersifat menentukan, yaitu iradat. Yang ditentukan Allah itu dua macam aja. Nang cocok lawan liur dan nang kada cocok. Tatkala datang nang cocok, ridhalah dan syukur. Itu. Tatkala datang nang kada cocok, ridha dan sabar. Nah, ridha dan syukur, ridha dan sabar hukumnya wajib. Andaknya di dalam hati dan kada bawa waktu. Lain sembahyang bawa waktu. Kalau nang ini dan ini ridha dan syukur, ridha dan sabar adalah termasuk amal hati, amal nang wajib. Yang di dalam kaidah dzarratun min a'malil qalbi khairun wa afdal min amthalil jibal min a'malil jawarih. Setimbang alar samud daripada amal hati, lebih afdal, lebih unggul, lebih utama, lebih bagus daripada sahitung gunung nang di dunia ini, daripada amal anggota luar. Orang sembahyang hatinya kada penyabar, lawan orang sembahyang nang wajib aja tapi inya penyabar. Harap nang sembahyang nang wajib penyabar daripada nang sembahyang sunat banyak tapi kada penyabar. Karena apa? Karena sabarnya inilah nang apa ngarannya menjabapakan ganalnya baratnya timbangan. Karena sabar dan ridha itu adalah hendaknya amal hati. Amal hati. Jadi yang paling dipentingkan itu nang di dalam, artinya urusan iman. Ya kalau kan iman di dalam, ridha dan sabar, ridha dan syukur kan timbul daripada iman. Orang beriman percaya Tuhan, Tuhan bersifat iradat. Nang sudah datang ini aku nih garing, nah makan ke tepi mau, goreng ke tepi mau, kepala sakit, pinggang merantan, parut mintu jua lah. Nah, ingat inya nenek siapa garang nang menentukan ini Allah, lalu inya sabar. Kalau karena beriman tak? Karena beriman. Kamunya ingat ini Tuhan menentukan, masih juga lagi syarik lawan Tuhan itu ada iman lagi ngarannya orang syarik adalah beriman. Nah, kalau orang beriman itu kan sayang lawan Tuhan. Nah, setelah Tuhan menentukan nang kada cocok lawan liur ini nah, garing nah. Nah, lalu inya sabar dan ridha. Nah, si sabar ridha inilah amal nang wajib, nang artinya lalu gonol mana timbangannya. Tapi semuaan itu dari Allah juga.
Siapa nang ridho, inya dapat ridho dari Allah. Buktinya nang mengirimi hatinya jadi kawa ridho tak siapa? Nah Allah. Dalilnya radhiyallahu anhum. Allah dulu nang ridho lawan inya, hanyar inya kawa ridho atas takdir Allah. Hanyar wa radu anhu. Radhiya dahulu hanyar wa radu. Tadahulu Allah juga dulu mengirimi ridho di hati hanyar kawa ridho. Munnya Tuhan kada mengirimi ridho, datang di mananya bahan ridho tuh kada dapat. Kada ada bahannya. Radhiyallahu anhum wa radu anhum. Nah itulah keluar daripada mana sya' tadi artinya iradat tadi. Jadi kalau orang yang sudah yakin Tuhan bersifat iradat artinya menentukan, dalilnya fa'alun lima yurid, maka wajib atas orang itu berakhlak dengan akhlak yang wajib di hati atau amal hati, yaitu tatkala ketentuan itu nang cocok liur ridha dan syukur, tatkala nang kada cocok lan liur ridha dan sabar. Jadi dua-duanya karena terus bagus sebenarnya. Mulainya apabila mulainya sampai umur balik dan akalnya waras. Nah, jadi Tuhan tuh kada membarati juga kepada anak. Umurnya kan anak, kada dibarati, biarnya macam-macam, syukur kada, sabar kada, kan anak, kada diwajibkan Tuhan. Kalau sudah balik berakal, di situ mulainya. Jadi namun kita nih mulai balik berakal, kada penyabar, kada penyukur, kada pareda, umur 50 hanya mulai berdosa berapa tahun, meninggalkan kewajiban di hati. Nah lalu musibah-musibah seperti larang harga dan sebagainya itu adalah pembersih bagi orang-orang mukmin nang awam. Setiap orang beriman nang awam dapat musibah itu membersihkan daripada kotoran dosanya. Tapi kalau musibah itu datang kepada waliullah, apalagi nabi-nabiullah, maka itu bukan menghapusakan kesalahan, tetapi menaikkan derajat. Adapun kepada orang kafir, musibah itu bukan menaikkan derajatnya, bukan menghapuskan kesalahannya, tetapi azab nang nyata-nyata di dunia sebelum akhirat. Dalilnya waliyubliyallahu minhu bala waliyubliyal mu'minina minhu balaan hasanah. Orang yang beriman itu ujian itu bagus. Nah, di dalam mukminin sini termasuk nabi dan wali, ya Rasul, ya kan? Penjelasan yang lain hadis dan perkataan ulama kita yang ahli sir, ahli faham daripada Allah Ta'ala ini adalah dibagi nang tadi kepada orang wali dan nabi wala musibah itu menaikkan derajatnya. Oleh sebab itu mereka itu dapat bala musibah tatawa hatinya. Nah tatawa hati inilah yang disebut bahasa Arabnya ridha. Karena arti ridha itu definisinya yaitu talaqqil mahalik biwajhin dhahik. Sahabat Nabi dan Nabi pada ketika berperang kalah nang mati banyak, salah banyak kekurangan diulu-ulu oleh orang kafir dan orang munafik ikut mengulu-ulu dengan kata Mādza anzala rabbukum. Muhammad, sahabatnya, nyawa bapak dah bujur, hasilnya kalah nah. Ya kanya nyawa ini bujur, niscaya dimenangkan Tuhan. Berarti nyawa salah. Nah, apa nang diturunkan Tuhan nyawa? Artinya, nah, apa nang bunyi berjanji macam-macam Tuhan nyawa? Jawab Nabi dan sahabat, qalu khairan. Alladzi anzalahu khairun, ya kan? Nah itu artinya ini bagus ini. Qalu anzala khairan artinya. Nah artinya imung aja dah. Begitulah Nabi dan sahabat. Sahabat Nabi itu kadada nang kahada wali. Sanyaannya wali. Napa karamatnya? Yaitu melihat lawan Nabi. Karena ru'yatun Nabi ini adalah a'zamul karamah, tapi serta iman. Apa melihat lawan Nabi tapi kada percaya juga, jahal abu, itu lain. Itu ngarannya bakarmi. Maka Nabi Muhammad SAW ini zahir saja. Kalau matahari itu zahir, maka Nabi Muhammad lebih nampak. Anta syamsun Anta badrun marhaban ya marhaban ya marhaban ya yahu marhaban yahu
anta nurun fawqa nuri mahabah. Rasulullah SAW itu syamsun aikas syamsi. Dalam ilmu balaghah, tiap-tiap musyabbah dengan musyabbah bih ada berbeda. Kaf adatut tasbih. Sebelum huruf kaf musyabbah. Sesudah huruf kaf musyabbah bih. Lebih atam, lebih sempurna musyabbah daripada musyabbah bih. Anta syamsun dibuang kafnya, tasbih baligh. Anta kasyamsi, yakni anta itu musyabbah, kasyamsi, sedangkan mataharinya nampak, apalagi yang lebih daripada matahari. Buktinya Nabi Muhammad lebih daripada matahari. Etikat kita mengatakan bahwa afdalul khalqi alal itlaq sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma ashadda nurak ya habibi ya aini ya wujudi ya haqiqati, ma ashadda nurak, ma ashadda nurak. Anta syamsun anta kasyamsi bijami'id dhuhur fi kullin. Adhar Rasulullah daripada. Nah ini menurut ilmu-ilmu alat begitu adalah memadahkan keyakinan lawan kita. Artinya kekuatan keyakinan. Walau kita kada melihat lawan Nabi, tapi yakin Nabi melihat lawan kita, maka Abdullah bin Ummi Maktum, bilalnya Rasulullah a'ma, tetapi cinta kepada Nabi, walau kada melihat Nabi karena matanya buta, tapi Nabi melihat pun sahabat juga. Ashabi kan nujum, itu mengandalkan semuanya adalah bintang. Kalau Rasulullah itu mataharinya, maka yang ini bintangnya. Kalau ditanya kalau matahari ada bintang ada toh bulan mananya? Bulan mananya? Ahlul Bait. Itulah menjadi bulannya. Jadi kalau matahari itu Rasulullah, bintangnya itu orang nang sahabatnya, tapi kalau ahlul bait itu Fatimatuz Zahra wa Ali wa Hasan wa Husain. Ahlul kisah, ahlul akhyar itu adalah bulannya. Setiap bulan tidak punya nur. Bintang demikian. Maka nur yang ada di bulan dan di bintang semua adalah nurnya matahari dalam ilmu falakiyah. Barang siapa memandang bulan, kada memandang matahari, lantaran terhijab dengan kejahilannya. Barang siapa memandang bintang, kada melihat akan cahaya matahari dalam bintang, terhijab dengan kejahilannya. Atau qatun, mudah-mudahan menjadi mazhar bagi hadis Nabi, artinya la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haqq, artinya ahli sunnah wal jamaah. La yadurruhum man nawahum ta'ala. Itu hadis Nabi. Di mana Nabi ini ucapnya nih? Mana matannya? Karena Nabi itu adalah syarah. Rasulullah itu syarah bagi Quran. Apanya aja sabukuan awak Rasulullah itu diamnya kah, pandarnya kah, semuanya menjadi syarah bagi matannya. Matannya itu Quran.
Kalau Nabi berucapnya itu tadi la tazmati mana dalam Qur'annya? Aitu yuriduna liyutfi'u nurallah bi afwahim wa ya'ballahu illa an yutimma nurahu walau karihal. Nah, itu komplit sudah. Hah? Orang-orang kufar hendak menghabiskan orang Islam, hendak merusak macam-macam, kawalah. Kada kawa. Kada kawa. Kada kawa. Hadis Nabi mengatakan la tazalu thaifatun min ummati. Itu hadis. Mana Qur'annya? Walan yaj'alallahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Lan tufidud dawam. Sebagaimana fa illam taf'alu walan taf'alu. Ay la fi'la lakum. Wa dalil musnad qauluhu ta'ala fa'alun wa dalil ats-tsani wallahu khalaqakum wa ma ta'malun wa dalil ats-tsalits hadza khalqullah fa'aruni madza khalaqal ladzina min duni anta syamsun ashabi kan nujum yani ahlul bait kal qamar. Ana madinatul ilm wa aliyun babuha. Saya adalah kotanya ilmu, Ali adalah pintu gerbangnya. Jaga masuk. Paham? Pintu gerbang orang di kota itu kan ada pintu gerbangnya. Ali ini pintu gerbangnya. Artinya nang menjaga di pintu gerbangnya. Tiap-tiap kota kawalah dipadakan kota lamun kada nang penduduknya. Hati kota itu kan ada penduduknya. Kalau kotanya Nabi, kota ilmu Nabi, pintu gerbangnya, tempat keluarnya, tempat masuknya Sayyidina Ali, siapa penghuninya itu kota? Wa ahlul bait hum ahlul Madinah. Diharapkan kepada ahlul bait supaya semua menuntut nang di dalam itu kota, yaitu ilmu. Maka li ahlil madinati wa man haulahum min al-arab an yatakhallafu an Rasulillah. Kalau sudah di dalam kotanya, sorong di dalam kotanya ilmu, kenapa jadi jahil? Rugi benar. Ujar orang bahari, lamun sudah pohon, rugi benar pohon kali dapat pohon. Disinilah timbul hasad kepada Sayyidina Ali, orang nang iri daripada Khawarij. Mananya akan masalah macam-macam. Satu masalah kalau Ali menjawab lain-lain, 10 orangnya bujur sabda Nabi tadi, nang aliyun babuha. Tapi kalau Ali menjawab sebuting aja jawabannya, tasalah hadis itu. Apabila Nabi nang tasalah juga Allah. Jadi orang nang hasud kepada ahlul bait, hakikatnya adalah hasud kepada Rasulullah, hakikatnya adalah mahina Allah. Nauzubillah min dzalik. Ahlul bait memang dihiri orang tematan dahulu mulai datunya wa min syarri hasidin am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullah min fadli. Diketahuikah nasabnya atau mubhamkah nasabnya? Sebab nak mengumpulkan semuanya an-nasab kada kekumpulan juga, kada ketulisan juga, ada nang mengurus ada nang kada, menang mengurus juga kawa, mun kada nang mengurus lalu pantar kada, padahal iya. Ini semunyaannya tadi. Dan orang itu dijamin suci semunyaannya. Quran memadahkan, innama yuridullahu liyudhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathiran. Tathhir azaliyah minallah la minar rasul. Cuman itu tadi, maka li ahli Madinah wa man haulahum minal arab an yatakhallafu ar rasulillah. Kalau abahnya alim, anaknya hendaknya a'aliman. Artinya ada juga sesedikit tuh. Amin tuh. Ada juga sesedikit. Mestinya maka nak ada patut benar bagi ahlul bait lamun lepas daripada Rasulullah.
Nah, artinya mesti ada juga mengambil itu, mengambil ada juga. Lalu timbulnya artinya apa? Sayyidina Ali, ya kah? Nang memegang ilmu seluruhnya, zahirnya, batinnya, hakikat, syariat. Napakah orang nang pinararat pandar ta? Tarekat, makrifat, apakah sanyaan ini adalah di dada Sayyidina Ali? Dak turun kepada Hasan Husain. Fatimah bang, jelas sudah. Satu-satunya anak. Kalau kita bisa anak sikong kayak apa sayangnya? Nabi Muhammad sayang lawan anak itu untuk agama, bukan sayang untuk dunia. Bukan Nabi Muhammad sayang lawan Fatimah tuh cagar Fatimah disuruh bemasak, disuruh ke pasar, kada itu dunia namanya. Untuk jadi penyebar agama Allah Subhanahu wa taala. Fatimah bad'atun minni. Fatimah itu adalah sejuzu daripada aku. Sejuzu, sepotong, sejuzu. Kalau rate diambil sejuzu, nah pengarangnya juzu itu rate juga ada. Nah, ini hadis. Kecuali kita ada di hati kita fihi mafe minal hasad dan lainnya baru bisa. Tapi ini hadis kada kawas semenyan kita mesti percaya. Amantu billah wa rasulih. Nah, di sana. Lalu timbul Hasan Husain. Ali melajarkan kepada Hasan Husain. Hasan Husain melajarkan semuanya ilmu yang datang daripada Allah Ta'ala kepada Jibril, kepada Nabi Muhammad, dan langsung Nabi Muhammad kan Allah Ta'ala bisa juga disabdakan kudisi itu kepada dadanya Hasan dan Husain. Hasan Husain melajarkan pulang kepada anaknya dan kemanakannya, yaitu Ali Zainal Abidin. Kemudian Muhammad Al-Baqir sampai kepada Muhajir Ahmad bin Isa, terus sampai kepada akhir dunia ini. Kada putus-putusnya, dalilnya kada putus, dzurriyyatan ba'duha min ba'd. Nah, apa maknanya dzurriyyatan ba'duha min ba'din? Ai ma hiya munqati'atun. Di mana mengambil ini? Yaitu lihat di Quran juga. Inna a'tainakal kautsar, ai inna a'tainaka ya Muhammad ad-dzurriyyatal katsiratat thayyibah. Dzurriyyat itu dari laki-laki, bukan dari bini-bini. Itu Fatimah adalah bini-bini. Diambil hadis Nabi. Innallaha ja'ala dzurriyyata kulli nabiyyin fi sulbihi wa ja'ala dzurriyyati fi sulbi Ali. Hadis. Cuman kepada ahlul bait itu janganlah takhalluf an Rasulillah. Duduklah di majelis ilmu, sebab itu adalah sorong ampunnya negeri itu kita. Negeri ilmu ini kepunyaannya. Wa ahlul Madinah hum ahlul bait. Ma kana li ahlil Madinah wa man hawlahum an yatakhallafu an Rasulillah. Habib Ali sahibil Maulid tawaduknya mengatakan dan menulis di dalam anunya, yaitu wa nahnu, ujar bahasa Hadramaut, wa nihna, wa nihin artinya wa nahnu, wa nihin takhallafna anhu mattaba'na fil qaul wala fil amal wala fil i'tiqad walakinnana ahlul bait ya bakhtana nisbatuna sahihah syafi'unahu gaidunahu aslunahu haqiqatunahu. Allahu Akbar. Habib Ali datang hal waktu itu. Nah, kita mengaku bahwa kita ini jauh dari Rasulullah. Iktikat saja kada sama lawan Nabi. Artinya iman kada kawa sempurna seperti Nabi. Nabi melihat lawan Tuhan langsung. Dan gawian pun kada kawa nurut seperti Nabi. Nabi nang cagar isuk kada dipikirkan sendiri. Dan apa pulang? Perkataan pun kada kawa nuruti seperti Nabi. Sebab perkataan Nabi jadi hukum. Jadi tahu diri. Habib Ali tahu diri, aku kayak apa. Nah. Kemudian ini Habib Abdullah Haddad timbul. Nah ini timbul, padahal Habib Abdullah ini umur 4 tahun picak. 4 tahun umur picak, sekalinya hafal Quran, sekalinya alim gana.
Macam apa orang picak mengaji? Himmahnya nang iya. Kalau ada kemauannya memang ada jalan, sebab nang membari itu Allah. Kada bagaduh picak kada picak. Apabila dibarinya, nah uja arwah nini selbia amunnya kana cua kada luput, amunnya luput, nah bujur benar sudah. Bujur ya kalau. Hah? Hah? Ma akhta'aka lam yusibka ya kada. Jadi ini masalahnya tadi, barang siapa dunia semata-mata nang di hatinya, mulai belum balik sudah yoi apa tali ulah ait, mulai belum balik ulah ait apa tali, artinya gula gait dapat magale sekolah nang itu juga. Jadi kada ada sekali kisah Allah, kisah Nabi, kisah akhirat, kisah neraka, kisah hati, kisah apa kada ada. Sekolah itu aja sekolah bercari aja. Nang inya sekolah ke ilmu bercari aja sampai kagana dibari Tuhan jua dunia. Dan lapangan cara urusan gitinya dibari luas. Kemana-mana hendak kemana aja buka. Hendak ke atas langit kah cari aja oleh hanja. Ajalna lahu pihak tapi mana sya. Tapi pas gasan pas nang unda kehendaki unda tentukan juga, artinya kada habis jo nyua ya kan, tumbang tumbalik ya kan, inggan kanyang juga. Itu pun lamun kada bapapan tang banyak bisi gula tapi manis kencing. Nah itu ya kada, banyak bisi baras atau bane tapi kada boleh makan juga. Kentang aja, dasar inggan ada batas juga. Hala banyak bisi kambing, tapi ya kalau pada kawan, tak parak-parak gini sudah. Nah, nolak. Banyak bisi pakaian tapi bokorengan tak kawan juga. Jadi masalah keduniaan ini, amun kita hendak dibari Tuhan aja luas, tapi pas sekadar manasya. Apa nang ditentuakannya juga. Kada sekahendak kita manasya bukan mayasya. Kalau mayasya sekahendak orang itu, tapi kalau manasya unda jatuhan sekahendak unda juga. Bah lamun sekahendak nang kananakan ini samau kananakan kada ada tuntungnya. Menurutakan kananakan kada ada tuntungnya. Amun manasya ini nang membatasinya. Manasya. Liman nurid juga pulang bagi orang nang unda juga nang menentukan orangnya, artinya kada sanya anjua. Nah kada sedikit kalau orang kafir nang susah benar, nang sampai menggantung awak di pohon nangka, padahal kafir tuh. Sebabnya kada sanyaan juga orang nang ngurus itu dibari Tuhan. Ada juga nang dapat, ada nang kada. Nang dikehendakinya itu Tuhan juga mandaki batas, ya kah? Nak bulah rumah di bulan belum ada kabarnya lagi. Sebegi bata belum kau bawa ke sana. Apalagi nak bulan apa? Jangan nak bulan apa namanya itu? Lapangan kapal terbang. Umpama. Nah, limbah itu tsumma ja'alna lahu jahannam. Nah, kalau orang dunia mulai kan anak sampai ke mati kada ada urusan lalu akhirat, dunia aja. Nang dikajinya urusan dunia aja. Haro ajal summa ja'alna lahu jahannam. Kemudian kami masih memberi lagi perumahan RSSSB. Ini jahannam. Nah ini masih diulahkan rumah jual Tuhan lagi. Yaslaha yadkhuluha, masuklah ia akan lihat. Madhmuman, masuknya tuh di dalam keadaan sahina-hina. Madhuran, dan dibiarkan kada dapat pertolongan apa-apa. Qala ta'ala muzahidan li ibadihi fid dunya wa mudzakiran lahum bidhihabi wa faniha. Allah Ta'ala menangati kita supaya hati kita itu jangan cinta kepada ulahannya,
ya kan? Yang kedua dunia, tetapi cinta kepada nang maulahnya yaitu Tuhan. Jalannya supaya kita cinta lawan nang maulah daripada cinta lawan ulahan, diulahkan Tuhan kita akal. Dan disuruh Tuhan akal ini membanding. Nini kuat, nini kada kuat. Nah, supaya akal itu bisa memilih mana kuat. Nah, ninyana wadrib lahum mathalal hayatid dunya. Muhammad wadrib lahum. Nah, apa bahasa kitanya wadrib tak? Drip mintalah. Nah, itu orang bola tangkis nih tuh drip nih tak. Wadrib artinya ulahakan permisalan. Ulahakan contoh. Lahum bagi mereka itu mathalal hayatid dunya. Contoh daripada keduniaan ini, contoh penghidupan dunia. Kama'in anzalnahu minas sama, persis kemewahan dunia ini persis seperti air. Wah, air itu dihajatakan kada? Hah? Sejuk kada? Bah atau lagi ya? Hah? Nang cagat saja mata kenyamanan sudah. Nah itu. Anzalna minas sama, unda. Nah, nang kan unda kalau muazzim nafsah. Ya kalah. Hah? Unda nang menurunkannya. Nah itu. Jadi undanya itu nang penting, ya kalah. Ya lah. Nah, lamun tali hati banyunya, kali ingat lawan undanya. Nah, yang ngarannya banyu termasuk ke hati. Maka jar tadi nang dicintai Tuhannya, jangan banyunya. Biar aja kita hidupnya di dalam banyu, cinta lawan Tuhannya, jangan lawan banyunya. Artinya sakulilingan banyu aja. Tapi orangnya sudah dilajari, ini banyu, ini Tuhan. Lebih bagus Tuhan dari banyu. Jadi sudah dilajarin itu membanding-banding pulang. Mun bagus Tuhan, baik hatiku ke Tuhan. Nah jadi banyu ini biar aja nya seorang lamas di dalam sini biar aja. Tapi lawan Tuhannya. Kayak itu aja. Kada lamun nang bejauh sekali lawan dunia ini kemana? Iya ada seorang orang kita jabak kedatangan orang Habib Wali Alim ke Matapura. Ujar nang jaban ini, Bib, apa aja Habib? Macam apa caranya Bib anak mentalak 3 lawan dunia ini? Ujar Habib sampai sambil mesam, pabila kawinnya? Tuntung kan situ tuntung orang tua bapandar. Kada ada pang kita pernah kawin lawan dunia, ya kalau, nah di sini duduknya. Ya kalau kawin itu isinya cinta, ya kalau. Nah, jadi orang cinta lawan Allah, kada berkawin-kawin lawan dunia ini, kada perlu macam-macam lagi. Inna lillahi ibadan futana talaqud dunya wa khawful fitana. Ad-dunya fitnatun. Ya kalau fitnatun. Apalagi tadi seperti banyu yang aku turunkan dari atas, minas sama dari atas. Fakhtalafa bihi nabatul ard, maka selalu bercampurlah artinya tumbuh-tumbuhan yang di bumi ini banyu tadi. Banyunya turun masuk ke tanah. Nah, sudah masuk ke tanah, tumbuh-tumbuhan kan di tanah kala. Nah, lalu fa'asbaha, jadilah ia si tumbuhan tadi hasyiman. Ya kah? Apa asbaha? Tumbuhan tadi jadilah ia hasyiman. Apa aja kita? Hasyiman apa? Buruk, ya kan? Buruk hancur. Tadruhur riyah, diumbang-ambingkan oleh angin. Diumbang-ambingkan oleh angin. Adalah sisanya lagi? Adalah sisanya? Nah, kada ada lagi. Ini kisahnya seperti banyu turun ke pohon-pohonan, anunya le angin harus ya. Nah, begitulah kisah dunia tadi, ya kan? Berarti itu kisah dunia. Asalnya nyaman, akhirnya kada nyaman.
Jadi namun sudah Tuhan madakan nangka itu, misalnya Nabi Muhammad disuruh menyampaikan, ya kan? Kada bako dunia ini kada kakal, Tuhan nang kakal. Si akal aja lagi ini matinya balik berakal. Atau mim kaf lam kaf lam fa mukal mukallaf. Mulai mukallaf balik berakal, mulai itu dulu harus tahu. Ujar orang nang hanya raja jua kan lawas mengaji di Jawa lawan Habib banyak bulek lalu baulah bahasa Arabnya ad-dunya jabbakun ya jabbak paman tajajak faqad tajarat ujar. Artinya hati kita ini harus merdeka daripada ciptaannya, ya kan? Harus bebas lawan ciptaannya nih. Tetapi kita hendak terikat lawan nang maulahnya. Itu hanya patunjuk banarja. Namun semuanya wallahu waliyut taufiq wal hidayah jua. Wasta'in billah jua. Wa kana Allah ala kulli syai'in muqtadira. Allah Ta'ala itu seluruh sesuatu sidin nang mentakdirakannya atau sidin nang maaturnya, menguasainya. Allah Ta'ala innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwal wal aulad. Hanya saja, nah itu dibatasakan Tuhan, nah ada tuh hasrin. Dunia itu beberapa macam. Pertama laibun, badminton dan lainnya. Balaibun ya lah, ya kan? Nah, apa hasilnya? Pertama uyo, ya kan? Nang kedua berapa habis? Nang ketiga bagilir piala ubar. Nah, itu laibun. Nah, nang hendak aja lagi sekalinya luput. Nah, itulah ibun. Nah itu walahwon. Nah itu ya, string bass, piol, gambus, drum band apa. Nah, terbang lain masuk lain itu untuk akhirat itu lain. Tapi sekarang harota sambil main badminton terbang main juga. Nah jadi macam apa kita ini apa ampihan kan itu serbu sudah terserbu sudah. Jadi sudah terserbu sini maharapakan sudah waktu asrakal aja tak. Lamun akur kang beratan waktu asrakal aja baca tok betuntung tu apa saja dikurangi. Kenapa? Kasihan nang mencatok nang menyahut juga nyaut kada nih yang memingkuti ini berapa kasih nah maka bisa luput menyukupinnya. Nah itu ya dulu. Mengkawa pengalaman inilah catok asarakal aja nang lainnya nang apa kapi kalau sampai jatuh terbang dulu itu aja dulu nang waktu asarakalnya aja tak setumat dulu kawa menulunnya rasanya rasa kalau kada kawa jual lagi deh ini sudah lain perasaan awak na pinggang sudah lain sudah rasanya sudah rasa nyamannya datang mata lalu pusing gitu na asa gasing awak diampas tuh nah nak muak aja dulu tapi kada mau ini meranton. Sudah sampai masanya itu juga hendak minta supaya dilihati penyakitnya, lihati unda aja hendak minta lihati. Padahal mun mata boleh melihat penyakit, lamun hati Allahnya amnesi ini ujiannya. Ujian tah teka mana? Ujian tadi Pak. Nah itu walahun tadi dah. Bubunyian eta. Wazinatun. Nah itu perhiasan, ya kan? Maksudnya sedang-sedang, jatuh korban cet, nah artinya buruk telah, nah haru-haruah kayak itu ya dunia tadi Pak. Watafakhurun, nah bahaharatan, nah ini, nah pamun bahaharatan itu adalah amannya. Lamun bahaharatan tak ada keamannya, ada. Dunia bainakum
Sudah dipadakan dunia itu wa tafakhurun bainakum dipadakan sudah. Apabila nyata kasihi, nah katuju amta, katuju lawan si tafakhur. Hobinya tuh tafakhur. Wa takathurun fil amwal wal aulad. Termasuk aja tafakhurun terita ado nuklir. India percobaan, Pakistan hendak juga. Ini wa tafakhurun bainakum fil nuklir wa ghairihi. Sudah dipadakan Quran, jadi kita tambahnya ini nih. Sudah ada di kitab suci wa tafakhurun. Hasilnya tafakhur tuh nya ada lain bang daripada lika. Kalahe ada lain ada. Itu lamun tidak kada habis ya umur dunia ini. Mun kada nang bakalahinya mas kali apabila kiamatnya. Jadi tanda-tanda cagar kiamat pas saja gunung dibor orang, kabarnya aja kena gunung runtuh, nah jalannya cagar runtuh dibor orang. Nah ya, maka gunung ini kisahnya ujatuhan unda maulahakannya iman, artinya autad, artinya sekira bumi ini jangan bergerak. Nah pasak, nah pasaknya nih dibor orang. Hancur. Ya kalau banyak kalau terowongan, nah pas saja sudah. Nah langit bunyinya cagarnya pecah gugur bujur. Urang cagarnya nak pindah ke bulan. Nah pas saja cagarnya naik. Pas tapi nang pindah mamaraki benar nuklir nih bang. Bah bom nang kaya awak halepit nih toh. Buka maka jaraknya bilang berapa ratus kilo gugur rasa kumpul ini sahimpal lagi nih habis hancur apalagi sebuku aduh maka munnya baulah India ini Pakistan batate baulah juga nang lain kena baulah juga no apa ada kada uyuh lagi Ajrail wasafakhurun bainakum nang kakak itu jadi kita nih apabila sudah mahabbah kepada dunia kada ada amannya lagi marabutakan itu marabutakan ini marabutakan kursi apa sebagainya menhandak juga minjam kursi di rumah duduk jadi duduk di kursi jualannya ngali-ngali. Wa takasurun dan babanyakan tiga kali banyak babanyakan fil amwal pada harta benda. Nah ini anak banyak 5 patah mun barangnya sedikit ini anak banyak terpaksa mengawil gitu orang wal aulad. Nah ini itu juga ya korupsi ngarannya anak banyak wal aulad anak. Nah ini babanyakan. Nah ini Waalaikumsalam. Nah apalagi ya pamatal wal aulad kama sali ghaizin a'jabal kuffar nabatuhu sama lawan hujan nang kuffar artinya bapak-bapak tani. Kuffar itu kan orang kafir pang. Bapak-bapak tani a'jaba artinya imung nabatuhu hasilnya banyu tadi yaitu tumbuh-tumbuhan tadi tumbuh imung ada artinya pertanian atau penghijauan jadi si tani himung nah imungnya ajabal kufar nabatu summa yahiju kemudian berubahnya yahiju yataghayyaru fatarahu musfarran maka engkau melihat kenyataannya kuning jadinya. Nah apa artinya tak layu teh nah itu layu fatarahu musfarran summa yakunu hutama kemudian akhirnya hancur ya kah? Ya, nah rusak.
ngaita bah kada gampangan asalnya menggembirakan tapi putingnya menyedihkan. Nah lamun orang itu memandang kepada puting katujuh lah. Nah ya kala napa artinya kada katujuh? Artinya kada takajud. Tatkala datang putingnya kada takajud. Wa fil akhirati adzabun syadid. Nah lamun dunia aja yang diurus, lamunnya mati kena siksa lagi. Siksa urang bakas katujuan dunia lalu mati itu apa garang tulisannya rajan telah nang dikasihnya ditinggalnya nang kayak bapak sakit kada hati. Nah ya sakit hati. Lamun sakit hati iya kalau wa fil akhirati adzabun banyak akhirnya azab ya lagi syadidun lagi. Sebab kenapa jadi sadid? Kada kawan buliki lagi cobaan babulik ke dunia. Jadi si manis jambatan Ancol kada kawa lagi kada kawa lagi ada kawa babulik sadid ngarannya itu sadid. Tapi kalau orang nang bujur-bujur sabar di dunia ini, syukur lagi, wa maghfiratun minallahi wa ridwan, dapat keridhaannya Allah karena inya ridho di dunia sini tadi. Ya kah? Dan inya selalu banyak istighfar. Pas saya dapat maghfirah. Kalau orang melaksanakan ridho itu lawan istighfar di mana garang yang? Di dunia sini juga. Cobaan sudah mati di kubur, di sini orang baca astagfirullah. Ayo cobaan yang di kubur tuh naik ke sini pulang. Ya cobaan. Lawan pais-paisnya itu. Daur guru dari gini sok bisa ya Allahullah. Ada kegampangan sih dia. Wa maghfiratu minallah wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Nang sabanarnya tidak adalah dunia ini kecuali benda-benda yang selalu raja penipu. Napa lagi? Lamun balum lagi ditipunya, hiih aja. Orang tamakan racun, balum lagi gatal rakungan, hiih aja. Nyaman benar, tapi banyak sudah gatal rakungan, sarut, batuk, hanyar berak. Nah, iya kah? Hanyar tahu. Mataul gurur. Di mana dapat? Kemana gunakan? Nah itu kalau pertanyaannya dunianya. Nyawanya dunianya di mana? Pokoknya kemana gunakan? Pokoknya ulun korupsi, gunakan simpani. Nah. Qala ta'ala fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna jahim hiyal ma'wa. Adapun orang-orang yang selalu tagha, napa aja kita melimpat batas. Ya kan? Buktinya limpat batas, menjunjung tinggi urusan keduniaan. Abang sudah Jawa athara artinya malabihakan dijunjung tinggi ya pulang. Ngaran keduniaan itu dijunjung tinggi. Fa inna jahim bahwasanya api hiyal ma'wa itulah ketetapannya. Jadi kalau orang terketujuh lawan dunia maka seakan-akan orang itu masuk neraka kada kau keluar lagi. Nah apa maksudnya lah? Kada ada tenangnya. Qala Nabiullah alaihi salatu wasallam hubbud dunya ra'su kulli khatiyah. Nang menyebabkan perang tadi apa? Dunia juga lah. Bawa tafakurun tadi. Israel lawan Palestina sampai wah ini belum aku raja. Napa garang masalahnya? Masalah sembahyang kah? Kada. Kada masalah kok kitab kah? Kada. Tanah pahala tanah ya wa tafakurun.
Kayak itu ya sudah, hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Qala alaihi salatu wassalam, law kanatid dunya tazinu indallah janaha ba'udah ma saqa kafiran minha syarbata ma'in. Ujar Nabi, jikalau dunia ini ada artinya di akhirat, ya kan? Lamun dunia ini ada artinya di akhirat, niscaya artinya itu kan ada timbangannya nih. Sa timbang alar samut aja. Niscaya Tuhan kada memberi minuman kepada orang kafir satigok. Lamun dunia ini ada artinya di sisi Allah, satigok orang nang kafir itu Tuhan kada memberi. Ternyata inya nang ampunnya dunia ini. Ya kalau, hah? Ya kalau, nya menurut itu jar huruf nun, limbahnya nun kena fa, limbahnya fa kena hanyar dal, limbahnya dal hanyar ain, limbah itu qaf. Itu menurut baghtatan. Tapi kiamat mati juga, kada kiamat mati juga ya kalau. Yang penting mudah-mudahan itu bang tadi, mudah-mudahan Tuhan aja nih mau. Ya kan mengurangi akan kesalahan kita. Ya kalau lawan memberikan kita nih husnul. Nah itu aja tidak. Mintalan Tuhan juga bakai apa lagi? Lamun keadaan kita ini sudah masing-masing mengetahui asa kada patut pang dibari nakaka itu. Tapi walau kada patut, kada ahlinya dibari, namun Tuhan menyuruh minta, minta. Ujar Nabi, ad-dunya daruman la daralah. Dunia itu adalah kesenangan orang yang kada bisi kesenangan di akhirat. Tempat orang nang kada bisi tempat di akhirat, artinya kada tempat kesenangan di akhirat. Mbah, wa malu man la malalah, dan adalah artinya bekal orang nang kada bisi bekal di akhirat. Walaha yajma'u man la aqlalah, dan orang nang kada bisi akal lalu mengumpulkan dunia. Dunia aja dikumpulkannya kada bakal itu lagi. Di mana kada akalnya? Nang cagar habis tah dikumpulkannya, nang kada sing habisan kada dicarinya lalu-lalu. Nyata bana kalau sudah utaknya kada bisa. Nabi nang madakannya nah. Qala alaihi salatu wasalam, ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha. Dunia itu dikutuk Allah, saisinya pun dikutuk Allah. Illa zikrallah zikrallah kacawali ibadah nang ikhlas. Maknanya zikrallah ibadah yang ikhlas. Jadi ibadah nang ikhlas itu dunia juga sebabnya gawian jadi mana? Cuma itu kahadakanna laknat, kahadakanna laknat. Ada lagi wa aliman, orang alim itu dunia juga, tapi kadang-kadang apa? Laknat. Nah, ya kan? Kadang-kadang kritis batitir. Au muta'alliman, ikan bisa mendengar sembahyang karena kritis. Kada, ya kan? Sembahyang itu kan ibadah. Jadi ibadah itu nang ikhlas tidak kena laknat. Wa aliman min tujwa au muta'alliman, atau orang yang sedang menuntut ilmu agama itu pun kada jua.
Lamun ilmu nang cagar bada daur-daur, nah itu memang kena juga laknat. Kan setiap aliman muta'alliman di dalam hadis atau ilmu, kata-kata ilmu di Quran di hadis itu semuanya maksudnya nang manfaat minta. Kalau sembahyang kada apa kada. Wassalam man akhadha minad dunya fawqa ma yakfi akhadha hatfahu wa huwa la yashkuru. Barang siapa mengumpulkan dunia lebih dari kecukupan kulawarganya, niscaya sama dengan orang itu mengambil rohnya sendiri dengan tiada sadar. Waqala alaihi salatu wassalam liyakun balagu ahadikum minad dunya kazadir rakib. Hendaklah masing-masing memikirkan dunia itu sekadar perlu. Seperti orang yang balayar sangunya. Artinya zadir rakib, orang dalam pelayaran ya Allah. Kita balayar berapa umur golek? 63. Ganapakan jam sekali 70. Nah ayo aja carilah secukup 70. Lamunnya bisi bini, bisi anak, bininya sikong, anaknya 2, berapa tah? 4 lah. 4 kali 70. Ya kalau? Hah? Berapa 4 kali 7? Pun 280 tahun. Setahunnya berapa dolar? Kali ya kan ya. Nah ayu ja menhandak bersimpanan sainggan balaga apa mitu kazadir rakib itu tadi. Hah? Kazadir rakib itu tadi. Oleh sebab itu orang nang ada simpanan harta cukup umur galibnya kada boleh nerima zakat. Iya kala? Nah. Qala alaihi wasallam man asbaha hammuhu ad-dunya syattatallahu alaihi amrahu wa farraqa alaihi day'atah wa ja'ala faqrah baina ainaihi wa lam ya'ti minad dunya ma qudibat lahu. Siapa-siapa bangun subuh kada ada lagi nang ditujunya hanya dunia, niscaya Tuhan memecah-mecah atasnya urusannya itu. Urusan itu pecah nyamanlah. Ini lamun bah bangun guring lalu dunia aja nang diurus nang dipikirkan pecah urusannya, artinya pecah tadi bang, pecah itu kada kawat kumpul sakitnya. Nah nang kedua wa farraqa alaihi day'atah, dan Allah Ta'ala cerai-beraikan atasnya day'atah. Napa day'atah? Kucang kacir anak buah? Kada anak buahnya day'atah itu tanggungannya. Wa ja'ala faqrahu baina ainaihi, dan Allah Ta'ala menjadikan itu fakir itu seperti anggota nang di antara dua matanya. Napa? Anggota di antara dua mata napa namanya? Mata hagi. Mata hagi itu kawala terpisah. Kawaka terpisah mata hagi. Kada, artinya sifat fakir itu tetap ada di hatinya. Hingga rasa kada cukup. Hingga rasa kada cukup. Nah, itu. Pahamlah? Nyamanlah. Nah, walam ya'tihi minad dunya ila ma kutiba lahu, tetapi dunia nang diunjuk Tuhan sesuai lawan tulisan janji asal di dalam pusat. Kan sudah aja dalam parut, sudah aja dalam pusat ya bukan? Kan di pusat itu tulis kalau nyawa na unda bari rezeki sekian mau kada? Inggih. Nah, ya kanya endah mati di parut. Mati dalam parut. Sabuting aja janji itu kada di hiihakannya mati. Umur nyawa sekian, nggih. Nyawa laki-laki, nggih. Nyawa laki-laki, enggak, lontok bancir, mati ya enggak. Matinya udah orang bahari, nah apa yang terjadi? Ingatakan janji kujua. Janji kujua waktu di dalam parut. Ya kalah, ya Allah berapa umurnya sekian, tulis. Ya Allah berapa rezekinya sekian, tulis. Itu semuanya.
Walam ya'ti min ad-dunya illa ma kutiba sudah kalau kutiba tah permade lahu itu juga. Qala alaihi wasallam az-zahadatu fid dunya turihul qalba wal badana war-raghbatu fid dunya tuqsirul hamma wal hazana wal battalatu tuqassil qalba. Barmula zahadah fid dunya. Barmula artinya dingin hati lawan dunia. Napa artinya teh dingin teh? Artinya kada tapi napa? Kada tapi kepingin tuh. Dingin itu kan kada tapi ada nafsu tuh. Lawan dunia itu adalah sama lawan mengipasi hati kita. Napa artinya? Hati berkipas nyaman. Awak dikipasi nyaman juga. Iya kah? Nah itu lapang. Adapun meragap lawan dunia, waraqubatu fid dunya lah. Itu tuqsirul hamma wal hazan. Tambah dunia, tambah duka citanya. Ya kan? Oh, unda jar kada duka cita unda. Balum lagi. Balum. Wal batalatu menganggur. Menganggur beranai. Tuqassil qalba, mengajungakan hati. Nah, aturannya kan boleh nganggur, barang aja sembahyang kah? Nulis wapak kah? Amun lang beribadat kada, mencari dunia kada juga, menganggur, sudah, gawian, guring, bangun, guring. Wa qala as-salam naja awwalu hadhil ummah bizuhdi wal yakin wa sayahliku akhiruha bil hirsi wa tulil amal. Senang dan tenang aman orang-orang nang awal, orang bahari, lantaran hati orang bahari itu yakin kepada Allah dan urusan keduniaan kurang lebih aja. Itu hatinya. Tetapi akan binasa umatku nang akhir lantaran hatinya itu loba lawan kaduniaan serta kada ingat lawan mampus. Kada ingat lawan mati, batulil amal. Itu sudah dipadakan Nabi karena umat nang akhir ini hatinya itu isinya loba lawan dunia, urusan mati kada ingat lagi. Wa ma warada minal ayat al akhbar wal athar fi dhammid dunya wa dhammil muhibbin lah wa raghbati fiha wa dhammil hirsi 'alaiha kharijun hasri. Ringkasnya ayat Quran, hadis dan perkataan sahabat menyatakan urusan keduniaan tadi nang ini bahayanya itu kada kawa hendak dicantumakan sehabisnya karena banyak benar. Wa tasaniful ulama rahmatullah alaihi min as-safal khalaf masyhunatun bidzalik. Kitab-kitab agama sudah komplit saja menyebut nangkaka itu. Thumma inna dunya ibaratun an kulli ma ala wajhil ardi min mushtahayat wal laddat wa asnafil amti'ati allati tashtahiha an-nufusu wa tamilu ilaiha wa tahrisu 'alaiha wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Ampun maaf. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim غير المغضوب عليهم من الله آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.